Aprangsi Biota Life Kilangara Dona Phanta Adap Kimia Kartong Pajil Eglo Kardom Pini Adap Biota Thanbong Phi Nilimen Samiti Mola Ronghangpi Tangte Pini Adap Biota Angton Penal Chupon Ikha Voice of Gen Z from Amahang Kipathekpon Vosi Kachiklo ni Phai Kithom Arni Nijang Karbianglong District Parlokopidi Constituency Arlo Heroni Agriculture Idea Long Ongdung College Student Atum Tingrum Si Voice of Gen Z from Amahang Pathekpon Bangso Song Long Mai Phumati Founder Lake Long Rilikhe Co-founder Glorious Tirang Dun Mai Phi Archie Propi Lapen Kongchun Bangpi Rajima Khamsapi Dun Chun Bangpi Bintina Sinarpi Dun Kongchun Sarkar Pro Atum Penchip Payam Puponsi Voice of Gen Z from Song Mahang Pathekpon Voice of Gen Z from Mahang Pathekpon Laki Kiwang Jilang Ubikimia Tum Amithang Akhaya long akisungahut karjab dun jia phansi chisikpon lapen ke Charlie amo asong paprang dun thek jia phan lapen somsuri amo akam along pusidami ki klempon jia phansi chisikpon lasonsi labangso kachetong aphai jum hekta hailo sita angkang pi Karbianglong district along kido uwi kimi do an pusidami bangso Voice of Gen Z from asong along nang chirap chito dun po bisi ning thelo bisi ning chipon West Karbianglong Birichip Joram Kathalpur Birtalan Yung Pomar State Arleng Gumi Aman itong ke kapang kirasag sa miniklam po ng wala pelito Corruption of sa minitong awas sa kalimain Kaliman Itong dyan ito makan na kauntan ito Pangros doon na tapos para doon ka sa kaliman Tapi anak terus sudah nanti apabila tidak itu kan to raise the voice of Gen Z on important issues, to promote equality, education and skill development, to protect our identity, language, culture and rights, to promote unity, distance and mountain. Our roots and identity is from the future. It took something. It can come to can also no masuk kan sakti tapi itu kabia kan kan sakti kan itu kunci apa you lebih so pictures kami tak dulu lah you the cover of Gen Z itu kami cover itu dan cover kopi lah kita kunci ini boleh lah pernah itu kan tidak dulu ada boleh our response itu korting jero phanta la pen non dak ini tumlong la jarap don jito don la media team tum phan same nirin tan suri kartom pa jero lo la ni tum asong ke seng ke la ke ni tum mate ni tum ke la ke kaprek asohan kasorsa phan kali la pen ni tum ke la ke political party buta kali Like non itum oe kimitum mate Gen Z tum isi unity do phansi ni tum kela sosong ke seng la penitum selang pom te kapre institute ten bisa menon chetong lo mate kapre institute ten itum karbi student anke ekta unity do phansi ni tum mangel la bang kabo iponi kusi la sosong ke deng pono la penitum Karbianglong lo non corruption do hok lo lata same itum corruption apu thakta nengje doni la penitum cleanest kusame la Warbetu sampai kudat no sampai sabso klinis program sa diponi lapen katu kabesta so de nang chiton po si ba nang cha po si ni tume nang tune lo lapen kaprek no son social awareness puno mate education lapen itum society long positive chen se pansi ni tume la so song ke seng pon la ka hok lo ni tum ke la ka kaprek aso han tum kasor sa phan kali muthela ni tum karbi tum an ni tum ekta unity do phat si ni tum la so song ke seng non klang pon te non ha inglong punoi la hai ke non ke ong dung school ke non pudam pet te a teacher tumang ke wang be pola ka pregon se hajia pi chot titi mayok ta lam thi chapak lang bang ave la hai ke chong ho lo ka phere ma tum student nam ta pholo ni lista me
ha chin thong si lang ni ta school te thek long ang lo ko son ma la sin ni ta la na khai lo wang na kok lo la sin mo ni tum pen mo ke lai ni ako obe kimi tum bang ke la hai problem ko pi de di phan sin ni tum ma ke la so song ta ke deng ponji ko sin ni tum ma ke lam klar ka chip lo lan pen sin ni bang ni li ka lan me si ka ching to ni lo ka dong ka dom ni li men hello ni li hello founder president la pen pualang li hello vice president la pen la pualang li bang ke general secretary lo la pu alang li general secretary bang sami regima kam sapi pu alang li bang ke RJ copy alang li vice president aro li hello founder president ni men thare long ri lekthe mane la pu jela pot ni li tum ke non son jo la non son ni li tum non lam ka chipia teng pate mane kapre ka son han sorsa se usikane ge same non son ke wang det ti lo he non son tum youtube problem topic lang pot lote ni apamo same nengje lo jen inglong son chan school long ke nang li tum lang pon tha je mane un te summer vacation ta nang ni kon an athe people lo athe hada inglong school ke la ano jen lang tum dali sap so dali han ke chop harata ning choparong student la anlo dali tum lang pon tha ni tum ke dak kupon plote dali han ke thang lan lo sami hada ke la ano jen summer vacation ta nang ni lo kwan athe asap so sami alang tum cholong jatlong ama non ke la son che plan de lo jen summer vacation ke mo phit alam lo sami la class ke donang chi pugrata alang li tum ke no son teacher bhane ka sorsa so se man de lo sami dok pik no son nali tum pu chin thong le lang pon bu sami ong dong school long e son no jen mane hopta murat ekbare da madu ba chikwe jon pen ekbar ke da madu aro ong dong school long ke lang pon go te ka prek aphan se ke toy du hajira system da do alang li jok sila an chu padu bin tung te alang li asa kuri kala ke bang han pidat bi mulu kalima kortenum kalang mati la sinili tum ke la hailom ni tum ke esi chu padu dum ji athe chelang pon de ahok kalang lo je kar biang long long hello asong ke ong ne ahok chita me ong dun alam long ke mane pon bate lam the se paklang le de tum la son adu do no son sumila rong hang pi akes long le lang pon basami kalang no je ni tum ta student no la hai ke sami ni tum ta neng ji nang kok lo athe sumila rong hang pi akes so ke lang pon bate alang ni tum ke ba cholang rem kali da ho te cholang rem kali prote la ke ko solo mi thor du nang ni mati kalima mi ke thor alang tum arai na ve thi lot basami alang tum ke appearance pen permission long li mati la hai ke thor nang ni la hai ke sita me non lang pon lote ka prek akes so non nang li tum lang mata asami samun ni tum nang li tum ta media ma thek long lo jen asami samun ni tum ha non pening kan nerkep bak dolo bandi la pu singer tum kathilang kang thilang sonang ki tui tang ho amala sohot la kar bidar alian ta hadake boro arong besi mili ke kar chulo hadake kar bidar ali ba inu mane pupon da do ba boro da do hadake stame non ni tum han ke dilo tuin anon ke jo bange kar bidum ha chot hala sot ka che song la alo jen kar bidum me chok che kar bidum me ni tum a leng hana pati pilot tu ke la pu chelang kon ble ni tum aingjer semna hang pi alam ke people tum pakar Nitum kudam pet prote kar bitum me kosong la ples sok pun na me sok intir che song po akhur pat do po mo lom solote ing samiri po kaneng je pilo je ha amuka atum ke alidar tum ke poisa chode ta ho ba ha political party tum che jorda ta ente la kaneng je tum wango nitum ke choche tum che song na ente mate kalima ote to lasi nilitum mangke nang chuni rilojan nitum youtum non gen jitum generation jetum un an same nilitum long nang chap dun nang chiturun popsi nilitum ke nang chuni rilo ake member ke non nitum long kudam pete do 92 dak do same member o le kam chuni putakali hokala mangke non son political party pe nitum lang pot bote non son BJP puno ke chenga ko ke la tumta ba duita sipan se hai pon chok ba ekta por ke alang tamta la anje Atul Bihari Bajpayee hut ke ekta sipenta alang tuma sarkar ke rem hok ano lutup ano
la ana situation ta dulu amin itu non dang ke pho dak che tong ke mo arisi ni tum non si non pen hala pilopira angkur dong si tang pon pameka langdung pameka bete la so asong la so rong osame mu ra ba phan stame oxygen pilong po kusinili ba ning che thelo lang pon bre jat outside leklep ta mane men ke athi dolong ni la pen ok kala kami ni tum ma ke la ba klap dak ning che pilo chen ni tum ke la ke ili jung ali hanen ni tum ke klem ali la ke ni tum society phan ekta awareness ke wani bate asapso ke change phanjis ni tum ma ka bor ipon po kusi kama thapon no la pen kadu kawe kar biang long harat phanta na chuni wi lo chen ni tum phan nang chara pun po se li ba ning che theng lo la pen an we che ni li lam ting ta ning lo ka dom o la bang ke hok lo ma thamia la no sta me dong sin li tum lang pon lo te li tum kar biang long sa driver lom ta topik a hok lo non son ni tum ka che song no ili kar bi si che song to ti sta me hala driver lom ta ni li tum long le long lang do lo la pen nang ki do arai ta do lo kalang sis do ile ka long ke driver tum ke na do arai do lo kasi nilibang kamat habon ke mo pijo pen ke non son la kaprek non son la tribal tum ta dak nang chara pun po besi nilibang ning chat he ik lo hela dak pen non son ni tum karbi tum dat ka che song puta lan ni det mane kupon bote asap so ke ni dalo no karbing long ke kudam pe kaprek tribal tum ta dopik he kami nilibang kamat habon dong si dak dong selang panang don wajalop te tum angton a tribal tum ekta unity do pola pen mane nitum kache song no awareness no asap so sta me ni tum ta ardik do chat po kusi kamat hapon lo lage kala lo nitum ta la si nitum ta genji kusi birong lo dadake mane muthe dak ba ke lop tu poni ho tribal tum an ke dake dang do long lo kusi ni dang lam klarang chipi lo dak pen la pen nang chap tum po kusi kamat hapon lo da la alang li tum same nang ke hang la puge kalilo nili ning ke hang men si ke bang lo la pe nili kamatha ateng la itum la so voice of genji front same la an so se iprang na ke dampo la pen itum same pinida arleng kom hek same pena ba ko la an so se nang che tong lun po pusining thelo nang itum social media ahin pen same nang pachini ponpot la pen itum same la so voice of genji front pu ka opening abang ke itum da khirni la pen jeng kha long same non ke wangchi la so non ke wangchi army long same itum da cleanliness drive fu ta bipon po la pen tum same un an pen sport anat same ke klem pon ji phansi ning che thelo la pen tum da itum anutin same la hai molom ka sapha la pen itum la son thak si non iprang anat same la dang KSA tum same alang tum same aprang mena claim pon lo la pen alang tum same no na bang ge nili ke thek dun long bang kom hoilo la son ka sapha la pen itum da chilang dam ho pro de itum da khet same ko ka la pen harlong pharla long same ki ju yadim ke lang mi pik lo bon same ka sapha bang avi pochi al kaprek long pen same bang bel nang ke lang bang non bang kom hoilo la sin tum kamatha pen tengi itum dak su society ke change ji phansi tum kamatha pon pensi la so voice of genji front pu bang ke launch pon pini ha teng lo de overall kar bi anglong si pangdang pon po non na bang itum la pa an claim thego ilang po si itum non ko pen dak emithang khirni long pen chari pon bom pen mul la overall kar bi anglong same ka pa chithang pon ji phansi bori pon po itum education ahin la pen society ke change ponji la pen itum karbi tum sami iprang na kengkam chichor ponji phansi bori pon bompo SVKV All Assam Open Taekwondo Championship 2026 Kachapati Donalong Song Kiriti So Nong E Kachapalong Don Karbiang Long Adaraphan Nong Mi Kivan The Som Si Ni Jang Karbiang Long Lakhasit Cap Amring Consequency Jirkendenga Hawarpen Kahilo Kilometer Trok Susi Kasenga Rong Ame Karbide Sing Tiso Asopo Akling Si Songkiri Tiso Arta Ningkan Kre Isi Arta Pensi Kiram Tang Mi Phai Thom Cap Mate Thom Cap Raisi Arni Assam Golkha District Along
SBKV All Assam Open Taekwondo Championship 2026 Kachepati Kibipona Long Kiching Si Anong A Chepalong Dunsi Karbiang Longarat Lapen Jirkindeng Ahawar Araraphan Nongni Kivan Alang di Songkiri Tiso ki Charlie Bom a school amen lake Joseph High School along si Charlie Bom Lapen class 6 ang deng si Charlie Bom na Lapuan arta kibipen si alang li Songkiri Tiso kakhila ahin aning ki hang pikachok nong itami chipalong dunlo Lapuson ki khala ahin aning ki hang pik abang pubang pia tumaphan Karbiang Long Chinamas Council Kachari Bom ki thiki dinga tum chitami ansusi chirap chito dunpen alir alon piduna sonte mesenji Dong kamukam pen football be report Beautaloi Tangti pinya da ba birta kilaponti kang tonpon eglo dumi thakni kurwang thu